laug hab cov nyaj tag nrho na, hab nas tij, mej suav dlawg lug rau cov muam Npauj hab Xis, cov yawm yij hab npawg Tsib Neeb tij Tsib Neeb npawg Tsawb mej, nyaj phem txiv kwj txooj muas mej txhua leej txhua tug, rau Tshab hab Tshab Vauv, lug rau kuv nyaj Ntsuab hab txiv kwj, rau npawg Leej npawg Tuam na. Has mej txhua leej txhua tug, hnub no peb taab tom khawb cov qhov ncej na, peb plaub leeg xwb, kuv hab Vauv hab Kij hab kuv dlaab laug na, dlaab Kub na, tuaj paab peb khawb hab. Kub kub tshav ntuj kawg lawm. Tsis paub tas hnub no peb khawb thiab puas tav ne, cov qhov ncej ntau kawg lawm hab. Khawb tej lub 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 li nuav ne. Lub ncab li nuav ne. Hnub no tuaj ua tsev, taab tom dlu xi mas laub rau huv cov qhov taw ncej na. Laub rau qhov taw ncej tes pig kig mam li muab cov ncej xi mas coj tuaj tsaa rau. Tub Kij hab Vauv hab Yij Hawj tus tub Ab Yeeb, peb plaub leeg ua xwb na. Tej nam pawg xi mas nuav saab kawg nkaus lawm. Nws yog Vauv Xais hab Ab Yeeb ob tug na, tuaj sib paab ua li nuav. Taab tom dlu xi mas rau qhov nuav ces mam li coj laub rau cov qhov ncej na. Coj laub rau cov qhov ncej li tom nuav na. Laub li nuav rau huv lawm. Laub li nuav rau huv tes kom qhuav qhuav tes mam muab tus ncej txawb rau hnub aav tu li cas los cov xi mas nuav tuav hab tuav tau lub tsev tsuaj na. Tshuav ob peb lub rau tom ub kub kub tshav ntuj ua tsis taug li na. Kub kub tshav ntuj ua tsis taug li. Ua su ua su. Nrog no yog pawg ntoo na. Taab tom Vauv hab Ab Yeeb tus taab tom muab dlej laub rau huv. Ntsag no yog puab taab tom rhau lub qhov dlej na. Thaij rau laug hab nyaj hab txiv kwj sawv Suav, nyaj Nruab, nyaj Npheev mej, rau Tshab mej, nyaj Zag mej txhua leej txhua tug thiab, rau Tsib Neeb mej cov nyob tim Meskas tau tau saib na. Hnub no wb rhau lub qhov dlej rau qhov no lawm, puab tseem taab tom rhau na. Rhau los na, nyuam qhuav rhau tes muaj muaj kauv aav na, ib chim rhau laib dlej mas mam li tsis muaj kauv aav na. Rhau rau nyuam leej nyuam khaum, rhau rau daim lub pob loj. Tej no lub cav rhau na. Ib chim rhau laib dlej li cas no ces mam thaij rau nyaj mej sawv dlawg saib hab laug mej cov nyob tim ko mej saib na. Tab tom rhau li no. Tus kaav rhau no mas mis mis aiv na, tab sis tus kaus nav rhau huv luj luj na, huv nkaus cov ntais luj luj na. Lav pob thawj tuaj rhau na, tsis rhau lawm peb cia laib dlej siv lawm. Ntawm no yog ua lub nyuag tsev es tuaj nkaum pw zuv xyoob zuv ntoo zuv xi mas na. Kub kub tshav ntuj ua lub nyuag tsev qhib suab li no. Tuaj zuv xyoob zuv ntoo zuv xi mas rau qhov no. Cov ntoo nyob no na. Kub kub tshav ntuj no yog nyab xub hab, tais dlaab kub hab nas tais hab. Nas tais yog tus pem no na. Nas tais tus thib ib kub kub tshav ntuj tsis pum. Tseeb nas tais tus xab xauj no ho nyab xub hab tais dlaab tus nyob ntsab no ho tus pum pum ntsej muag no yog peb ib tug nyab khees na. Kub tshav ntuj kawg li, peb ua ib hnub no es twb tsis tau thoob cov qhov na, tseem tshuav plaub tsib lub tej ua tsaus ntuj thiab zoo li cas. Tej uas tsaus ntuj no yog tav los kuj tav no na. Ces pig kis coj ncej tuaj tsaa rau no na. Tab tom rho qhov dlej na. Xub dlej lawm na, rau 16 mev lawm na. Laib dlej ntau kawg li no na. Puab tseem muab lub qhov, puab muab tus tog pas tus luj luj coj lug rhau kom lub qhov luj luj na. Lub qhov tseem me me av, lub cav rhau zoo no na. Puab muab lub cav lug thaim coj lug ntsuab ces rhau zoo no. Thaum laib lawm ces muab ntsuab rau cov tog pas xav xav pem no na. Ntsuab rau cov tog pas xav xav ces mam muab lub nrais tso rau huv. Ntawm no yog nyab ib lub nyuag tsev cooj qab kawg ib tuaj pw zuv xyoob zuv ntoo na, nyaj na thaij hab laug thaij rau mej txhua qhov tau saib na. Hnub no ces vauv tseem, kuam puab ua neeb no ces vauv tsis tau khoom tuaj tsa ncej ces phim kis peb yuav tsa ncej lawm na. Xim mas qhuav taag lawm ces peb yuav tsa ncej rau phim kis lawm. Thaum no kuv muab cov ntoo nyaib rau no kuv yuav txhuam ntoo na, kuv yuav kuav ntoo los yog yuav muab lub txhuam txhuam coj lug txhuam kom cov ntoo dlu dlu na, kuv muab thaij kuv muab pov rau tom no lawm. Qhov tom no ces yog ua hav ntsoj na, puab tau khu laib tsheb li, puab lub tsheb puag txug taag no ces puab khu tsis tau laib li. Puab tseem tas nag hmo cov khoom tuaj txug lawm cas puab khu laib puab mam lug ua no ces tsis tau ua rau nyaj mej saib na qhov no na. Cas puab khu laib tsheb thaum twg puab lug npug av no ces kuv mam thaij dlua. Sab ntag no yog dlaab kub lub na, dlaab kub ces tab tom tsa ncej dlawb vog kij puab tseem mus ntsug dlaab kub khawb. Ua tau na has miv zog no ces txuas ob hoob tom no ntxiv no ces tseem mus khawb dlua ob hoob qhov ncej tom no ntxiv na. Tsuas yog qhov zab qos no. Ntuj lug lug nag puab lam zab qos xwb na, qos tsis qhuav li na.